Апоет, апрозаик, апублицист Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Анатоли Лагәлаа ихыҵит 60 шықәса. Толик гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит, аиаша азыҳәан, даара сеигәырӷьоит. Ари лагамҭоуп макьана, 60 шықәса самырсеит, хәлеи-мышьыжәи, убри ауп дызлалагаз, нас 90 ихыҵуазгьы иныруаз ҳаихәарҭоуп. Таиф Аџьба зны иҳәахьан, Анатоли Лагәлаа дреиуоуп апоезиагьы апрозагьы еиԥшны изцааиуа ҳәа. Анатоли Ианкәа иԥа икалам иҵыҵхьеит ажәабжьқәа, аповестқәа, астатиақәа. Дравторуп 15 шәҟәы инареиҳаны. Ирҿиамҭақәа тематикала иҭбаауп. Иԥҵамҭақәа рҟны аҭыԥ хада ааннакылоит ацәанырра ҳаракқәа зныԥшуа алирика. Аиубилиар иҳәоит, данқәыԥшӡаз аахыс абзиабара иадҳәалоу апоезиа еиҳа гәцаракра шаиҭоз. Абзиабаратә тема иԥшьоу темоуп, уи сара саныҷкәын аахыс исыцуп. Сара споет лирикуп, агәра згоит, алирика 60 шықәса снарҭыган, 70, 75 рҟынӡагьы шсыцзаауа, шәара ибзианы ишәгәалашәоит, Гиоте иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа 70 данарҭысоуп ианиҩыз. Ус анакәха, иҟалап сара сзыҳәагьы иҟазар хәҵыша аамҭак. Адунеи ду уаҳа самкәа, арахь ицәырсымгац шәа шәҟны, гәҭыхак сымоуп иҳәаӡамкәа, уи саргылт снапы санкны. Ԥыҭҩык ԥшуп ана еилаххаа, аха исызраҳәом уи рҿаҟны. Зегь аныцәоу, иҭаҳәахаа, уи саргылт снапы санкны. Ԥсгахак снаҭом са схәыҷушәа, сныҟәнацоит уи сыхҭакны. Уаҳа аӡә дыҟамшәа сзаҵәушәа, уи саргылт снапы санкны. Сгәы иснаҭар, маҷк снатәандаз, исыцрыхоит исыхьӡаны. Схы нықәысҵан ицашамҭаз, уи саргылт снапы санкны. Сгәы лакҩакуеит, кыр иаԥсоума, сашәа рҳәозаргь еимакны. Иахьа инхома, уаҵәы иԥсома, еиҭах саргылт снапы санкны. Ажәҩан аҟынтәи акәаԥҳәа бкашәоу, ма адгьыл баахәыҵҟьан баацәырҵу? Мамзаргьы сгәы иҭымҵәо иҭаршәу ашәоу, ма ус шьыжьыкыз бызхәыцу? Исыздыруам аиашаз, абри аҟара сзыцәшәо, сгәы асаркьеиԥш санаԥшылоит. Жәеинраала ссирӡас зны беихышәшәоит, зны урҭ еиԥш сгәы бааҭашылоит. Исгәалашәоит сара, исгәалашәоит, исгәалашәа, ҽакалашәа лара. Дааԥшуан уи ҽакалашәа. Лцәа иалашәеит убра, иалашәаҵәҟьеит, иалашәа. Ҽыхьшьыцбак дԥыруа, сашҭа иаҵәа дҭалазшәа. Исгәалашәоит еиҭа, дааԥсаны дныхтәалазшәа, ихәашьит ллакҭа, иакәым акы лхалазшәа. Цқьа избомызт иааигәаны, исгәалашәоит, исгәалашәа, сгәашә еиԥш иааимԥаны, дҭалеит уи акалашәа. Ибгәалашәома, анкьа зны бареи сареи ҳаидыҽырбалон, асырбылгьы ҟаҵаны ҳкамҳаӡакәан ақәцәан ҳхалон. Ибгәалашәома, сқәырҳәны акакала быкәа иҭасҵон, ба ибҭахымшәа бнаҳәны, ауаа иахьырбоз наҟ сыбхаԥҵон. Ибгәалашәома, амца бкын, бқьышәқәа ҟаԥшьхеит иуаркалеиуа. Убас быссирын, убас бгәы кын, харантә бсыхәаԥшуан, бгәаҭеиуа. Ицәазар асы, иалазар аԥхыӡ, иамазар ацәыӡ, ирҿых, уласы, иахых акасы, ицәазар асы. Ицәаӡам асы, иԥшуп итәаны, бышьҭақәа нҵаны, биас бласӡаны, бкалҭ шьҭарссы, ицәаӡам асы. Ах, асы, асы, раԥхьатәи асы! Хьҭа хәыҷык ҳаркы! Мца хәыҷык ҳаркы! Уара узы, са сзы! Аҭаца дкылразы! Ах, асы, асы! Ибгәалашәома, хышә аркны, бнацәкьыс хәыҷала сахьак ҭыбхон. Асы ансыршәлак иҿыпны, бсахьа ԥшӡақәа наҟ ианырхуан. Ибгәалашәома, анкьа зны каҳуак ҳнаҿыхәо ҳнеидтәалон, уаҟа исабҳәон бааԥшны, насыԥла сшеиқәшәауа, хаҭала. Амца скыҵәҟьеит, аԥыр-ԥырҳәа, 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 уи аҵааҿ дыхьҭакырҳәа, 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 лара дыччеит, акыр-кырҳәа, акыр-кырҳәа, акыр-кырҳәа. Уацәымшәаӡеи сымлакырҳәа, сымлакырҳәа, сымлакырҳәа? Асы ааизызган, ашыр-шырҳәа, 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 цқьа диқәтәаанӡа уи дмыԥшырҳәа, сшәон иаразнак лара дшырҳәа. Абар ҿаҵак узы акы ҳәа. Абар ҿаҵак са сзы акы ҳәа. Дыҩны ддәықәлеит уажәшьҭа скы ҳәа. Мап анакәха, ухьҭакып ҳәа. Сшәон сылхьымӡар дыхьҭакыр ҳәа. Сшәон сылхьымӡар дымлакыр ҳәа. Ах, асы, асы! Шьазина! Уи аӡӷаб 17 шықәса данырҭала ихааӡа лцәа ианыруа иалагеит зны-зынла икылкааны илыхәаԥшуаз аҷкәынцәа рылаԥш. Лара лхаҭа ҳамҭак инеиԥынкыланы ҷкәынак дихәамԥшӡацызт. Зны-зынла абри дыҷкәына ҟәышуп, дыҷкәына бзиоуп, ԥыҭраамҭак сихәаԥшландаз ҳәа лгәы ианлыҵанаҳәозгьы, лылақәа тәымуаҩык илаԥш иара ргамыр ҳәа дшәаны, ирцәылҵәахуан. Амза, амза ҳгәажәха жәҩан икыдуп, сымҩа ҭәӷәыхаа ирԥхоит. Амза, амза ууалқәа сыдуп, данысзымга, сҿаҳәатәхоит. Зны дымрахаан дысҿаччоит, зны деицәажьаан дысҿаԥҷоит. Исзымдыруа мчык са сахьчоит, данысзымга, сҿаҳәатәхоит. Знык санхьаҵ, лҩызцәа рыбжьара сыӡбахә даара ирххатәхап. Саԥырҵыр акәхоит ргәарабжьара. Данысзымга, сҿаҳәатәхоит! Лан дацәшәоит, дажьоит. Лцәалашәара лабла ԥықәшәада даанхоит. Ух, наҟ исхысыбжьоит са сшәара. Данысзымга, сҿаҳәатәхоит! Ааи, иумапу, руак имӡакәа, иаахтныҵәҟьа иҳәатәхоит. Сгәырҩа, Аӡын мшын еиԥш сзыруам данысзымга, сҿаҳәатәхоит! Уԥшы ара, аҵаардын еиԥш лҽырӷәӷәап, даасԥыршәан, абраҟа исыргылоит, лҳәеит, акәаԥ. Аха шәамшәан! Уи лажәақәа ахәаԥ-ахәаԥ ҳәа сгәы инҭашәан, саргьы исыргылоит сҳәеит акәаԥ. Акәаԥ! Сааилашәшәан! Лара уи ашықәсан Гәдоуҭа 10-тәи акласс даналга, ҳқыҭа ашкол ахь диасит. Араҟа лан лаҳәшьа дынхон, уи лҟны даанҿасуан. Уи леиԥш иҟаз аӡӷаб нықәгыла-аақәгыла, ақалақь ҟазшьақәа заҵа ирласны икалымԥсарыз, иаҳагьы дрыҵаҽырбо иныҟәылгон. Уи лыччабжь убас лқьышә иқәылхон, зны-зынла илеишәсуаз, иагьа дыҷкәына гәаҵәажәпазаргьы, игәамца ааҭамхәмаркәа дызлывсуамызт. Сагозаргь сагааит, сагозаргь сагааит, лылаԥш схьысит убра. Илҳәозаргь лҳәааит, илҳәозаргь лҳәааит, саҭәам уи иуа сара. Саанхозар саанхааит, саанхозар саанхааит, сажәаанӡа сразҟыдан абра. Лара аӡәк сылгәаԥхааит, лара аӡәк сылгәаԥхааит, адунеи ишықәу схашҭит аԥсра. Лыхцәы еиқәаҵәа лыжәҩахырқәа рҟынӡа акәын иахьынӡалықәԥсаз, иԥшӡаны иҵырффан. Урҭ есымша имԥаӡакәа ус илықәын, лыхәда ҵҟәашааи лыжәҩахырқәеи амра ацара аблақәа иацәырыхьчон. Лыблақәа аҳәыс аблақәа реиԥш есымша иразын. Лӡамҩа ԥшӡақәагьы рыгәҭақәа рҿы аҷкәынцәа дахьрыԥшӡацәаз аҟынтә шәыга ҟаԥшьык рнацәкьыс ихьшьны илцәахьыршьызшәа, наҟ-ааҟгьы ҩ-кәаԥк ҟаԥшьӡа, нацәкьыс ҭыԥк, нацәкьыс ҭыԥк иаҟараны иақәгылан. Аныҳәақәа, ма уахынла аклуб аҿы акиносахьақәеи акәашареи раан данныҟәоз ада, абжьааԥны лышкол форма ҵык кьаҿ лшәын. Уи аҵкы ларгьы бзиа илбон еиҳаракгьы аҷкәынцәа. Избан акәзар, убри аҵакқәа рыҟнгьы араз рыҟазҭгьы, убри аҵкы убриаҟара иразын. Зны-зынла лгәы нҽаӡамкәа данаашьҭыԥоз, мамзаргьы данаахырхәоз, аҷкәынцәа амацәыс еиԥш рылаԥш ҵарны лхы ргон. Урҭ рахьынтә аӡәы заҵәык бзиа дылбон. Аха нас лара илҳәааит зегьы. Баҭал, иахьагьы амра сахәаԥшуеит уара уда. Уара улымкаа, иаахәлаанӡа сдырԥхарц иаҿуп уара уӡамҩақәа ирхьымсуа ашәахәақәа. Урҭ ракәызма, Баҭал, уара иухьчоз? Убас иԥхаӡа, иҳалалӡа, ажәҩан аҟынтәи аԥсҭҳәа хьшәашәақәа ирылсны, ҳара ахьҭа ҳамгарц, ҳдырԥхарц зыҽкынҵаны иаауаз ашәахәақәа. Урҭ ирымбаӡеит, Баҭал, уара уахь инеиуаз ахы. Иаҳҳәап, ирбангьы иҳәҳәазар, ҿырҭзар, уара улымҳа аҟынӡа урҭ рыбжьы зымнеиӡози? Издыруада уи аҽны иушьҭаз ахы дара аҳауаҿ ирблыргьы? Мамзаргьы иара абџьар иаҵхаз џьара акала игәы дырԥшаазҭгьы? Иарҳәарауааз ауаҩытәыҩсагьы ԥсҭазаара заҵәык шакәу имоу, гәы заҵәык шакәу изҭоу. Уи есымша бзиабарала ишҭәу, ишызҳауа, иара душьыр абзиабарагьы шыԥсуа. Уччаԥшь, уи сара ахаангьы исыцәҩашьаӡомызт. Ажәҩан акалҭ иалашәо ашәаԥшь иаҩызоу, иҟаԥшьцәамкәа, ихаацәамкәа, арахь иузгәамҭаӡакәа угәы ырԥхауа. Баҭал, уара иуцәыҵәахны исыман, ани ҳахьеиқәшәалоз аӡлагара аҩадахьы, ашыцраҿы, аԥслымӡ рҟны зышьҭаҳбалоз ахәыҷы дзызнеиуаз иҟаиҵоз. Амала, уара умгәаан уажәраанӡа иахьуасымҳәацыз. Убри акзаҵәык акәын уара сгәаҿы иузымдыруаз маӡас иҭаз. Егьирахь, зехьынџьара уҭасҵахьан сгәы. Сымаӡақәа зегьы ркасқәа рҿыхны урҿасырԥшхьан. Уи ашыцраҿы ҳахьеиқәшәалоз амаҭқәа амазаарын, Баҭал. Аха уареи сареи ҳаздырӡомызт, иҳамбаӡацызт азы. Аҷкәын хәыҷы иҳәарақәа дрышьҭаланы данаалоз еибахьазаарын. Аха уи днаҳадгылан иҳаиҳәар, нас уареи сареи маӡала ҳшеиқәшәоз шидыруаз иҵаҳхуан азы, имҳәаӡацызт. Ус есымша инеирыцәӡаны акалошышәқәа, амагәышәқәа ааганы ибылуазаарын. Урҭ абылфҩы иацәшәоназ, уи нахыс кыраамҭа иқәломызт уи аганахь. Уареи сареи ҳабзиабара иахӡыӡоз хәыҷыкгьы дыҟазаарын, Баҭал. Иара абзиабара ахаҭа закәыз ззымдыруаз, аха ашәҟәы шыбзиоу дырны, иануша изеилымкаауагьы, изблырц згәы иҭаз ирымԥаан, иааганы исҵәахыз, еиқәзырхаз иеиԥш. Бара, сыԥсы быцуп, быгәхьаазгоит. Ах, Баҭал, уара еиҳа-еиҳа уааскьоит. Нас зынӡа уаазмышьҭуа закәи? Зны-зынла убасҟак иааигәаны сыбла ухгылоит. Уи узлоу аԥхыӡ саркьа ааԥҽны, аԥсык уалӡрашәа. Схәыцрақәа срылахеит схала. Абнаҿ иҟьалаз хәыҷҵас, издыруада, срылҵыр рлыԥхала, сымԥсыргьы ҟалоит бара бцас. Иаалырҟьан мҩакаҿ ҳаиқәшәахар, сылаԥш быхьӡазар иччо, уабаҟаз уажәраанӡа бҵаахыр, машәыршәа ҳахьеиқәшәаз џьашьо. Исҳәо сҿамшәо сынхахар, ацәажәашьа зхашҭхьоу бнауаҩҵас, иуҭаху уи ауп ҳәа ибыӡбахар, ишԥақәбыршәеи сгәырӷьаран нас? Ҳдәықәларын ҳгәалақәа ааныжьны, ахааназ имҩасыз шьоук реиԥш, ажәҩангьы алаԥш наҳхыжьны, гәаныла иазхәыцларын ҳԥеиԥш. Ашьхарԥ аҟынынӡа ҳнаӡаанӡа, уаҳа ҳаицрымшәо ҳаицыз. Арҩаш еиԥш, ҳҟәашӡа ҳажәаанӡа, ҳазымхәыцып, ҳаибамбеижьҭеи иҵыз. Уажәшьҭа саргьы саамҭа ааит. Амра ҭашәеит. Уҟаз, абзиараз. Сара уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы ара сыҟами, сеиҭаадгылалоит. Ҳаибабоит. Уажәы ацҳа сықәымсӡакәа, ана аӡы сырны сцоит. Уара ус ӡнылагьы иҟауҵалон. Ԥхын шыкәабанынӡа аҟәандахара иагу еилукаарц уҭахушәа. Усура бзиа ахьубоз азы мацара, саргьы сырны сцоит. Нас, уаҵәы иуасҳәап, аӡҭалара ауоу, иамуоу. Аччарагь былшом, бааԥсеит, агәырӷьарагь былшом, бкаԥсеит, быблақәа ирҭахыз рымӡеит, быблақәа ирҳәоз сҵеит. Аамҭала уца, уцагәышьа, аамҭала иаҳҳәо хаҵа, ибзиоуп, аамҭала сцалап, ибзиоуп, аамҭала схынҳәлап. Ҳаблақәа еизыразхеит шьҭа, ҳазхьамҵуа ҳаҿаркит ахҭа, ҳаиԥырҵырц ҳҭахуп, ҳазцаӡом, ҳаиԥырҵыр ҳагәқәа ируӡом. Зегь акака ирышьҭоуп, ихысхысуеит. Уаха шаанӡа ицәаӡом, егьтәом. Измырҭынчуазеи, баша ргәы раԥысуеит, дара иртәым, усгьы изыхьӡом. Ахыршьа иартәома, ирцралоит, имцақь-игәаҭха ирыцуп ибылуа. Ахьшь иаҩызоуп, зны ҵәынҵәыҟа ихалоит, уа иахьызнымхауоуп дара згауа. Ааи, уара иудыруеит анасыԥ шыҟоу. Зны ишааигәоу, зны ишыхароу, аха зегь акоуп, уара хыш уқәкуп. Уацәхьамҵыр, азыԥшра уамырааԥсар ушаԥшаауа, насгьы ахаангьы ушамыԥсахуа, ишуԥырымҵуа. Илбаауада аҳауа цқьеиԥш, иара уара уда ԥсыхәа шамам, уаргьы иара ада ԥсҭазаара шумоуа? Уи уара иахьуҭаху акәымкәа, зны-зынла иара иахьаҭаху уагарц шалшо. Уаала, усышьҭалан сара сахьцо ҳәа. Уи аӡәгьы шамахамзар мап изацәымкыц. Уаназхәыцлак, уаргьы иугәарԥханы уҽоуҭоит. Аҷкәын уи аҽны агәра игеит анасыԥ шыҟаз. Уи ахьӡ рҳәоит акәымзар, ахаангьы ус аӡәгьы имбацызт. Иара ауаҩ игәы иҭоуп, ицәа иалоуп, ицәырҵны адәы ианықәлогьы, аҳауа аԥшшәы амазар акәхап. Аха убри иара акәҵәҟьоуп ҳәа уаҩы илаԥш ахьымсыц. Уи агәра игон анасыԥ шыҟаз. Зны-зынла иара азхәыцра даналагалак, ихааӡа ицәа дынҭыԥсаауан. Иахьынтәаауаз изымдырӡакәа, гәырӷьарак ицәеижь иалалон. Идақәа иаҳа иццакны ишьарҭа ахәмаруашәа иалагазшәа ибон. Иқьышәқәагьы изгәамҭаӡакәа аччаԥшь аақәыххон. Усҟан уаҩ диԥырхагахар иҭахымызт. Ихала ихы дазаанхар, аӡәгьы данимбоз, инасыԥ иаҳа дацәажәозшәа игәы иабон. Уи аҽны амшын ахықәаҿы дибеит лара. Лара усҟан иара иԥсы ҭоуп, адунеи дықәуп ҳәагьы лыздыруамызт. Амала, иара есымша ихы агәра иргон, уи ус акәымшәа, иара дылдыруашәа, уимоу, амҩаҿ џьара иааиқәшәаргьы, дымҩашьаӡакәа аԥсшәа иалҳәарашәа. Иара шаҟа дылзхәыцхьаз, шаҟантә ԥхыӡ дылбахьаз аҟара, ларгьы дизхәыцхьазшәа, ԥхыӡгьы дылбахьазшәа. Аха лара дыӡӷабми? Уи ус шакәу ахаангьы илҳәом ҳәа игәы иаанагон. Ларгьы, хымԥада, лынасыԥ дацәажәон. Абри иара иеиԥш аӡәгьы дахьыҟам, аӡәгьы ибжьы ахьылмаҳауа, мыцхәы иахьҭынчроу амшын ахықәан. Уи аԥнаҳәаса анышәҭуа абнара ишылҷҷаауа еиԥш, убас дыԥшӡан, убас лҩызцәа дрылҷҷаауан. Аҷкәын зны-зынла гәаныла лыцәшәара далагон, абри ақалақь аҿы зегь аҿы лара дзаҵәык лакәызшәа абас иеинаалон. Убри азыҳәан лынасыԥ алацәажәарақәа ус имариамшәа, лацәажәара цәгьазшәа, уимоу, лара лхәыцрақәагьы амшын иҭоу аԥсыӡқәа раҟара ирацәазшәа. Иагьа ус акәзаргьы, иҳәеит аҷкәын гәаныла мышкы зны, ацәгьаӷәра зны иԥнаҵәоит, анасыԥ акәым. Усҟан аҷкәын игәы иҭеикит лааигәара днеирц, аха ииҳәашаз макьана акгьы ӡбаны имаӡамызт, уимоу, лыхьӡҵәҟьагьы издырӡомызт. Аха гәаныла, анасыԥ ҳәа акрыҟазар иҳәатәу, иара ахаҭа иаԥшаауеит, иҳәеит. Лара лышьҭахьҟа дунеи ҳәа акгьы нымхазшәа, амшын ахықәан дыԥшуа дгылан. Аҷкәын уи лхьарԥшра лхәыцрақәа ралхра иахаангьы изыгәаӷьуамызт, аха игәаҿы агәра игон уи данаалывалалак, лара лцәа иалашәан лымацара дааԥшуеит ҳәа. Аха лара дахьгылазгьы дмыҵысит. Усҟан аҷкәын мчыла еиҭа ихы агәра иргеит. Аицрақәа рылҵра ус ишымариамыз. Иара анасыԥ макьана ишицныҟәо. Аха маҷк аԥеиԥш шаҭаху. Аҷкәын даахьаҳәын, аԥсы ҳаракқәа аԥшқацәа реиԥш апальма еиқәаҵәа ргәыҵаҳәҳәаны иахьгылаз абаҳчахь иҿынеихеит. Уи уажәшьҭа дыццакыр иҭахымызт, насгьы иара илаз аҟазшьақәа рахьтә зегь раҵкыс иӷәӷәоуп ҳәа дзықәгәыӷуаз ачҳара акәын. Лара лышьҭахьҟа дунеи ҳәа акгьы нымхазшәа, лылаԥш амшын ахь икыдын. Кыр зычҳаз, кыр зычҳаз. Аҷкәын уи ихьӡ злаз лакәк ааигәалашәеит. Иҟалап иара уи акала диуазҭгьы. Иӡбеит аҷкәын уи аӡӷаб иареи акыр ҵуазшәа еибадыруеижьҭеи. Ах, ах! Амарџьа, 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 ибцәымӡааит, сҳәеит сара. Амарџьа, амарџьа, иарбан ҳәа дҵаауеит? Сгәы сацәҭыԥеит, имҩахыбгазар бара? Уи уацәымшәан, уажәыҵәҟьа иҳаԥшаауеит. Ах! Уаҳа егьҳзеилам. Шьҭа ҳаилгеит, сааигәа уқәымлан ахаан. Бҩызцәа баша рыгәра бгеит. Цқьа бысзыӡырҩи. Сыбла иабаз ауп сыгәра зго, иамбар еиӷьымзи ҭышәшәар. Маҷк наскьаст, ахы сҿашәан. Ҳазшаз иҿаԥхьа цқьа иҵатәоуп. Сара усанижьзар схала? Ус анакәха, уи шәартәуп, блак ухьымскәа уԥырны ухала. Еи. Умҵәуан ақәа, аӡӷаб ссир дыцәоуп уаха. Ирҭалоит лдақәа ԥхыӡхак, ашьеиԥш ирҭыхәхәа. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Иччоит абыӷьқәа, аҵлақәа ркалҭқәа дыршәшәоит. Узҵәуеи ақәа? Аӡӷаб лыԥхыӡ хаа уршәоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Аԥсаса сыхьчон зны. Ахра саҿамзи сеимдо, сыџьмақәа уԥҟеит, уааҟәымҵӡакәа уфархь нап иарго. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Аҿарпын шоурҳәо, ишеинуҟьо амахәқәа ишоит. Аҭаца дааргазшәа, ахәыбаҿ уцәыкәбарқәа кәашоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Умҵәуан ақәа, аӡӷаб духыччоуп улбар, рӡамҩа иахьыкәкәа лышәҭқәа ирыхьшуп уцәыкәбар. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Уи дгәырӷьаҵәа зны ҷкәынак диԥыларц данцо, лыхцәцырақәа урылаҭәарц лымҩахь уцәырҵп уҽкынҵо. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Иудыруеит узызцо, лымца унахьыст ушбылуа. Аха иухылҵуа аԥсыԥ уахәаԥшуеит, насыԥс ишьауа. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Игәырӷьоит ақәа, иадыруеит, ашамҭаз ихккоит. Иҵәыуоит са сгәы, сышьҭрақәа лааҵраҿ ирбоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып. Сыблақәа бышьҭан иахак, ируамызт, ируамызт, сдыртәомызт. Икәашоз брылҵны бҽыԥхьак, бҽыбҵәахуан, бхы сбырбаӡомызт. Дсымамкәа сыҟам ҭынхак, сықәԥраан саргьы скәашаӡомызт. Сыҵылхуам лылаԥш ҭыԥҳак. Зны-зынла исылԥсаауан дак, лшьапеихгамҭа шәымҭак сыхьӡомызт. Уажәы-уажәы ишалҟьозгьы хҿак, срыцҳашьан, сгәыҵәҟьагьы ӷьӡомызт. Иҟазаап џьымхеит аҳақ, сааныжьны хара бызцаӡомызт, слыцкәашоз џьылшьон ҭыԥҳак, ба бакәын, лара дызбаӡомызт. Бара ибгәамԥхаз сыздыруам, Анцәа ибоит. Сгәы икарахаз саныруам, сырҳәацәоит. Ҳа ҳахьеиқәшәаз, бара быда зегь ҭацәуп, изури, исхари са сзаҵәуп. Урҭ аҭыԥқәа сеиҭархысуеит сыԥшаауа, ма аҵлақәа снарыдгылоит срызҵаауа. Урҭгьы исцәырҵәахуеит иааҟәымҵӡакәа маӡак, ма хәыҭ-хәыҭла исарҳәар иамоузеи хәыҷӡак. Ҵымбар еиӷьын ҳәа гәаныла саатәалоит, аха ҳахьеиқәшәаз сгәы иамукәа сааӡалоит. Уа инеиааиуеит хьаакгьы рымамкәа зегьы, Анцәа иџьшьала иахьӡазаап рыгәҭакы. Сара схала еиҭа суадахь саахынҳәуеит, кәыркәа шоураз сарыхьҭашьуазшәа саалаҳәуеит. Зны амца шоура аԥыр-ԥырҳәа инасыхҟьоит, згәы разугьы зынӡа ихарамҭа хсырҟьоит. Салызхуада, самызхуада аӡы сызго, сара схьаа, хьаасгьы ирымам зыгәра зго. Знык баацәырҵыр, бара быччаԥшьгьы сызхоит, аха аҽхацәгьа еиԥш аӷәра снамҭар, сҭанархоит. Суада дааҩналан амца сыркны, нас дындәылԥрааны дцоит. Исҭаху сзымҳәеит лара лҿаҟны, сыблақәагьы рзымгәаӷьт, ирӡоит. Схала санаанха ашә насхаркны, исзымҳәаз шәыхкык сџьабоит. Сшыршьуа здыруазаргь абџьар сҿакны, ла лыда сышхәарҭам сҳәоит. Сажәеинраала лгәы лыцәҭалеит, ҭыҵшьагь амаӡам уажәшьҭа. Лылабжышқәагь ԥшьаала илҿалеит, мчыла илырччоит ллакҭа. Са сашьҭахуп, иабасцәыӡи, тәашьа сымоума, ишәҳәа. Нас уи лгәашҟа изымҩахыҵи зегь иреиӷьасшьоз сцәаҳәа? Бара бкәашон, быччаԥшь ацԥхьқәа рҿаԥуа. Сыхдырра сцәыӡын, бӡара инакәшеит иӡыҭуа. Ах, ашьабсҭа абна инылашәкуаз бара, изыбҭахузеи, изыбгәаӷьзеи сгәы сыргара? Агәеисыбжь ссируп, бшьапқәа зқәыхәмаруа адашьма. Убас, насыԥ хәыҷык бамеигӡан сара сызгьы ма. Ихәынгасшьуеит, бӡара иақәҵәиашоу анапқәа, бара бзын еисуан наҟ иҭызгоит зегь рыгәқәа. Сара сгамлетуп, исыблакьароуп аӡә ишьа, баҳԥырҵ ахацәа! Бара, ма лыхьӡыс быԥхашьа. Абри сара исшьамуп, абраҟа исылгааит аӡәы инапқәа. Адашьма агәеисыбжь аԥхьан изқәыхәмаруаз бшьапқәа. Ҳааԥсеит баргьы саргьы, схәыҷқәа ран. Ҳазҿыз есымшагьы кроуран. Ҳазлеиааз аамҭагь шаҟь-шаҟьон. Зынӡа иахьаҳҭахым ҳаҟьон. Ус-ус иҳақәыԥсеит ҳхәыҷқәа, иччеит, еихалашеит ҳхаҿқәа. Аӡӷьыра ҳалалт, иӡсатәхеит, нас уи ҳҽамҭакәа ицатәхеит. Акырынтә ҳкыдҟьахьеит цәгьашәа, ҽыкәпалда ҳнеиуан уамашәа, аха аԥсҭазаара агәра аагон, аӡыхь ахьыҵкәраауаз ҳагон. О, уи цәгьалаҵәҟьа агьама хаан, нас иабаҳацәцоз, иԥшаан. Аха ԥсымҭәқәак идырхәашьырц, ҳамҵәыжәҩа ԥырыҵәҵәеит ҳаршьырц. Урҭ ааин ахаан азы ргәы дырдарц, аха зынӡак ирзыҵымжәаӡеит ҳҭац. Еиҭах иаҳцәыӡыз ҳаҩны ҳаҩналт, еиҭах ҳа ҳӡыхь хәыҷ аԥсы ҭалт. Ҳантәеит, еиқәаҳцеит ҳхәышҭаара, иԥсыда, инхада азҵаара. Уи иаха ҳамамызт, кроуран, Ҳџьабаа мыӡит, схәыҷқәа ран. Аха ҭынчрак, тәашьак ҟамлаӡеит. Акы ҳахьӡан, даҽак ҳацәцеит. Зны амра кылԥхоит, зны ишәшьуп. Аӡахәеиԥш аԥсҭазаара ҳахшьуп. Ах, ишԥаџьбараз уи лылаԥш, аарла салҵит самхәаҽӡакәа, ахьшьыцбеиԥш са сахь данынаԥш, сеиқәхеит ашәымҭак сымбылӡакәа. Шьҭа ианбатәиу, мшәан, ҳаиԥырҵит, иҳарцәеит ҳамца ҳа ҳнапала, лгәы сызҭымҵит, сгәы дызҭымҵит, ҵәахышьа ҳзамҭеит уаҳа ҳгәала. Исзырцәаӡом амца сацроу, иаҭахызаргьы есымша сбыллааит, сацәцарцу, изакәыхзи, аԥсроу, хәыҷы-хәыҷла иамур сыԥслааит. Ҿысҭып аккаҩҳәа инароу, сыбжьы змаҳацгьы раҳалааит. Исыхьӡарцу, иарбан, аԥсроу, сшыбылуа, сама ицалааит! Ԥхыӡ хаак далоушәа, ссирӡак цәырҵит шанаха, иарбан сеидру илгәалашәа, ччаԥшь лҿыҵшәом шамаха. Лгәаҵашәыта нымлакәа, лӡамҩаҿ ашьҭа ылнахырц, гәырҩак рхылан лыблақәа, аԥшӡа илҿалеит лылаӷырӡ. Дырмит Гәлиа изкны. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә рҵысуан. Аӡәы иԥсы зегь раӡаны уск иахҭниҵеит, ҳаиқәирхон. Арахь хаҭала дхәыҷӡаны амшын дуӡӡеиԥш дыцәқәырԥон. Сара насыԥ сымоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, Баграт Шьынқәба дызлиааз ақыҭа ԥшӡа, ақыҭа бзиа Ҷлоу сахьиз. Уажәы абраҟа сышәзаԥхьар сҭахуп Баграт ду иажәеинраалақәа руак. Чмазара цәгьак сылаҽит, сахьымаара сашьҭырцы, џьаҳанымгәашә снылаԥшит, егьсыгымкәа сҭаларцы, бзиабарак сгәанаҭан, сыжәҩан ҭарс исылаҵәан, сыҩни сыбни сгәараҭеи зегьы ргылт иҿыхацәан, аԥсцәаҳа мыжда дсыднацеит, ишьацәхыԥқәа сылыжәжәан, дунеи ҟьаҟьа сықәнаҵеит, агәыраҵа скылыршәан, аԥсра еиҭа счычоума, сара сацынгьы самҵаршәыз, кыр иҳәрангьы дыҟоума, бзиабарак иаӡрыжәыз. Иԥагьақәоума ахәыҷқәа Аҟәа, ирфауама аиҵырҟәаҟәа? Ишԥарымфои аиҵырҟәаҟәа, пату ақәырҵоит рхаҟра, аҟәыди ахәыли еихшьны ирфоума, абысҭа хьшәашәа ҵкьыҵкьа иршьоума, аҟәыди ахәыли ма ирцәынхоума, абысҭа хьшәашәа хадраӡоума? Ажьҵаа руҭар ирфауама, ари кәахьчоуп ҳәа иҳәауама? Акәац аамхны рҿы инҭарҵоит, абаҩ хьхьаҳәа наҟ инкарԥсоит. Аԥсшәа ҷҷаҳәа ирҳәауама, алакәқәа шырҳәо ирызҳауама? Убри маҷк изыманшәалам, нас уи дарбан зыгә иалам? Адгьыл. Адгьыл иалоуп ауаа ҳхьаа, зегьы иаабоит. Ҳаргьы ҳшалалашаз аа агәра аагоит, аха уанӡа ус ааулароуп, ус иахәҭоуп, зегь ҳаислароуп, ҳаиқәԥалароуп, зегь ҳаиҭоуп. Нас аҵыхәтәан адгьыл ҳиааиуеит, уи ӷәӷәаӡоуп, ҳаԥсқәа ԥрыргьы ҳцәа ҳшьзазааиуа убри азоуп. Аҟанҷ ҳаҩызоуп зегь ҳанхало, абырфын ҳԥоит, уахь изымхәно икыдхало, иԥсы кабоит. Уи иԥсы ҳалалзар, ишьац аагагоу қәаны иаулоит. Мап анакәха, ҳаԥсқәа ишрышьҭоу ишабар ҟалоит. Амҳаџьырра азхәыцра. Аҵла бӷьыцқәа ԥшьаала, ԥшьаала, аԥша иама ицеит ихиаала, аӡы иныррфырҭын ҩынтуеит, аҵла бӷьыцқәа шьҭеила иҩынтуеит, Анцәа ианриҭа урҭгьы харак, ара изааӡом аҵла ԥхаррак, змахәқәа ирҿыӡааз шьаҭанкыла, еиҿахәыҭхәыҭуан рхы неидкыла, ҳаԥсра ԥсразма ԥша ҳаршәазҭгьы, аҵла амҵаҵәҟьа ма ҳкашәазҭгьы, адгьыл цәҳәыра ҭыԥ рмаабын, аҵла бӷьыцқәа иаҳәон рааԥын. Ажәлаҟьаҩ. Ақалақь ҳалаԥсоуп, шәымҭаказ, ԥсцамҭаказ, ҳахьӡ ҳәаны ҿуҭыр, ҵхыбжьонтәи ацәашьқәа реиԥш ҳакуеит. Ақалақь ҳадлаԥса аԥхыӡ изазхәыцӡом, иахашҭуеит аԥсҭазаара, тәым қалақьк абла хнакуеит. Есымшагь лаҵамзами, адгьыл ҳалалзар, шьоукы ргәеисыбжь ҳнацрыхны, ақыҭақәа ажәлеиԥш ҳарҟьеит. Иныҳәазааит адгьыл зхатә хьаақәа инархыҳәҳәо, дныҳәазааит ан, нахьхьиџьара ҳажәлаҿ лырпуеит. Атәым баҳчаҿ. Аҵәа бҭахызар, ибызҿысхуеит, иаасызҿымхыр, сыԥсы ҭысхуеит. Мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, аҵәа ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Атама бҭахызар, ибызҿысхуеит, счакхәыҷҷала ацәа бзахысхуеит. Мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, тама ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Мыҵмыџь бҭахызар, ибызҿысхуеит, аимхәыц ҟаԥшьқәа агәы ибызҭысхуеит, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, мыҵмыџь ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Аҳа бҭахызаргь ибызҿысхӡом, макьана икәышәқәоуп, урҭ сыркьысӡом, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, бара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, бҳақәа рҭлап, ирҭлап, ирҭлап. Уажәы ҳаиасып апародиақәа рахь. Сара апародиақәа сзызкуа сҩызцәа бзиақәа ражәеинраала бзиақәа роуп. Аԥхьа дсыргылоит Денис Чачхалиа, уажәааигәа абри ахаан хьыцәцараҿы иҟан ииубилеи, убри ауха абри апародиа ҩны сџьыба иҭан, аха самԥхьакәа сцеит. Апародиа иахьӡуп «Смамида». Ишԥазурыз, баансыжьгәышьеит, Мамида. Исыԥхьеит сырҭахын азы Москва. Ус саламызт схырҟәысуа мида-гәида, хьҭак сылалартә самырбааӡеит ақәа. Аметро мыжда бгалаџҵас иҟуҵәуоит, Кациҳабла сгәалашәоит санҭоу, аха аурысқәа сҟазшьа бааԥсқәагьы рдыруеит, инаскьа-ааскьаны игылоит ишрыхәҭоу. Бкәабашьиақәа гәхьаазгауеит, Мамида, бхапарақәагьы ирылоуп са сыԥсы. Исаҳә нас уахь сымнеижьҭеи ҿыц иида, шаҟаҩ ҳҭацацәа ирхыбххьеит ркасы. Ҳкамбашьқәа уажәыгь аӡмахқәа ирҭатәоума, ифилософцәоушәа иагьхәыцуа, иагьжаҳәо? Анҭ быџьмақәагьы архаа рымхқәа ирызцома, аџьыка зыхәласыз абыргцәа реиԥш еимҳәо? Москвагьы ҳардыруеит Чачхалиаа, бара бџьынџьыхәа рҽақәрыԥсны ирфахьеит, мыцхәы ишрыццәогь рыхәдақәа еимиаа, бҩынтә ршәыра ишаркәашо збахьеит. Ара заԥсуара ма зыламыс зҭиида, ма шәныҳәаҿа зымжәыцда иҭрыкәкәаа? Кьаршьал-иԥа шәимырԥхашьац Мамида, Аҷандара ҵлеиԥш дрылыҳәҳәоит Москва. Ҳпоет, ҳҵарауаҩ Владимир Занҭариа ақалақь агәҭа маланыҟәала дышнеиуаз, алыцәҳа дыхҭаркит. Уи урҭ дышрылҵзи ихигази акритик леишәацәгьа бааԥсӡақәа ирылашәаз соуп зҳәо поетк ихимгацт. Анкьа еиҳабырараҿ исымаз сволга, иабаҟаху, исыҵхны ирҳаҳаит. Усҵәҟьа сынхар ҟалозма, нас долго ихәыҷу маланыҟәак сыхәҳаит. Ақалақь агәҭа ианыршәлан сышнеиуаз, алыцәҳа санырба, еихеит. Ех, сшьапқәа ԥҵәаша, убриоуп сзыргәаҭеиуаз, уаҩы симбаӡакәа сҭахеит. Са скандидатуп, насгьы сдоцентуп, шәымуҵәҟьозар, сдокторуп, џьым. Уара ууаҩ татоуп, убригьы процентуп, уҳашьҭал, зынӡаҵәҟьа уаҳшьрым. Ус аламала схы рысҭозма лыцәҳа, смаланыҟәа шьҭыхны сыкшеит. Уҽкыдумҟьан, џьым, апоет, уара рыцҳа, иахьа амш уара иутәым, уаҿашәеит. Ах, уара лабаа, сыцәҳәо сырҳәозма, сволга санақәтәаз сумбеит, алыцәҳа шәыхьчароуп ҳәа хыхьынтә уҳәҳәозма, иазхоит уажәшьҭа акыргьы уҽырбеит. Ахаҳәи амҿыхәи араҟа акрубома, абӷанҵәҟьагьы рҭихьеит иҟәшәаны, абасҵәҟьа сыргәыҵаҳәҳәаны рҭыҩрахь сыргозма, ҵарауаҩк, поетк сыршәаны? Кыр ҳаибарбылгьеит, кыр ҳаибаргәаҟит, хаԥыцлаҵәҟьа исыцҳар смуӡеит. Сыззымдыруаз дарбан Гәдоуҭеи Аҟәеи, аӡә иасҭахьаз бзиарак сыхьӡеит. Ашәаҳәаҩ, ашәарыцаҩ, сҩыза бзиа Анатоли Алҭиба изкуп ари аепиграмма. Анатоли цәгьала ашәарыцара бзиа ибоит. Ҷлоу ақыҭа ардәынақәа зегьы ирххьеит. Абрахь данаауа ардәынақәа гәырӷьоит, рыԥсы еиҩыргоит Аҟәаҟа данаауа. Ҷлоуҟа даннеиуа зегь рҽырҵәахуеит. Ардәынақәа сыҳәеит, Толиа, шьҭа ҳумшьын. Ҵәык акәац азыҳәа амцаҿы ҳумџьын. Ирысҭаӡом ҽыԥныҳәа, срызгәааӡом аказы, аха ҳамгәа мыжда азыҳәа икнасҳаит ахьурӡы. Ардәынақәа ҿаарҭит, ашәа узаҳҳәоит ҳарҭ, иахьа ҳмуза ҳзаатит, ҳхаҭыԥан ишьуҟәарҭ. Ишԥажәгәыӷи, сыԥсында, қәҷара гәарҭак ран, сынтәа нхыҵ Пицунда ԥсшьара ҳәа исышьҭуан. Шәара ишәҳәо ашәа амодақәа цахьеит, шәнадгыл сбысҭа хьшәашәа, шәынтәгьы шәысфахьеит. Ардәынақәа гәааит, иқәухит ҳахәҵәы, ҳаи, ҳаӷоу ибааит, уахьҳархәуеит уаҵәы. Иҟаиҵахуаз, Толиа иваҳаит ишәақь. Абнаҿ иҟами Толиа, иҳәароуп еиҭа шәак. Сбымшәин, сбымшәин, уаҳа. Уаҳа бныжьны сцаӡом, схагәаз, уаҳа схынҳәӡом, сбымшәин, сбымшәин. Маӡала, маӡала, уи дысцәыӡӡом ҳәала, быҽхәала, агәрагала, маӡахла сышхынҳәуа, маӡала, маӡала. Сыгәрага, сыгәрага, уаҳа ахаангьы бызшьом, уаҳа ҳашҭа цәгьа сфом, даҽа жәлымқәа ашҟагь сцом, сыгәрага. Сыгәрага. Сышгәыку, сышгәыку, ба бызхәыцра сшаҿу, мамзаргь бымҩа сшану, џьара тышак сҭаԥсыру, сышгәыку, сышгәыку. Сыгәрага, сыгәрага, уаҳа ахаангьы бызшьом, уаҳа ҳашҭа цәгьа сфом, даҽа жәлымқәа ашҟагь сцом, сыгәрага. Сыгәрага, сыгәрага, адунеи ду сагӡом, ба бсымбакәа ишаӡом, ба бсымбакәа ихәлаӡом, сыгәрага. Сыгәрага. Ҭабуп. Ашәак ҳәаны сцар, уаҳа даҽакы мҳәаӡакәан, уаҵәы Анатоли сшаҽԥниҳәо здыруеит, ари аибашьраан баша аџьабаа идаҳбалазма, уи акы зумҳәази ҳәа, уи аҟынтәи Анатоли раԥхьаӡа иудысныҳәалоит иахьатәи умш. Даҽа абриаҟара анахаургылалак, абас еиԥш уԥшӡаӡа, абас еиԥш уажәеинраала шьахәқәа урыԥхьо аҭагылазаашьа Анцәа иуиҭааит. Китовани уитәу, Иоселиани уитәу, Ахышқәаҟа уитәу, уи са сыздырӡом. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, ҳарахь узыруам. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Зны аҩы удыршьит, зны ухы наршьышьит, нас абџьарк наудыркит, Қырҭтәыла ухьчоит ҳәа. Уа ухаҭа ухьчатәуп, уа ухаҭа убатәуп, аха анаркотик уашьын, угылт сыхәԥоит ҳәа. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Иарбан дгьыл узышьҭоу? Иарбан хысра узмаҭәоу? Аха иуҳәар угәы иҭоу, аллеиԥш урышьуеитаз? Тәымк иџьыба уҭаҳәырц, Аҟәа ԥсыуак дурҳәырц, нас аҩныҟа ухынҳәырц уӡбеит узцозаар. Аха баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Уажәшьҭа уҽеит узхара, уажәшьҭа иуфеит узга, уажәшьҭа ԥсроума уԥсра, ҳаԥсны цқьахароуп. Китовани игәы итәыз, Иоселиани игәы итәыз, ахы шкәакәа игәы итәыз, ухы лахароуп. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, ҳарахь узыруам. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа акәым, Иангәыргьы уҭаҳархоит, уи нахыс ҳампалуп арахь уахьыруа. Иахьа уара ухала иумԥширам, ари аԥсуа поет дызусҭзаалак аԥсуа ажәа иамшзар, аԥсуа бызшәа иамшуп, уи насыԥуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, ус егьыздыруеит, уара убри аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы, избанзар ҽаамҭанык еиԥшымкәа аҭшәарҭа ҳашҭагылоу зегьы еилаҳкаауеит. Убри аԥхьатәи ацәаҳәаҿы угылоуп аибашьра адунеи аҟны еиԥш. Ҳазшаз сиҳәоит, агәымшәара уаҭәеишьаат. Хара аԥшра, хара ахәыцра уаҩра ахаан иугмызт, шьарда аамҭа ушьапы ықәыршәуп. Аамҭа исзымҵеит уҟазшьа, ирлас-ырлас уҽуԥсахуеит, зны усшагылоуп уԥхашьа, зныхгьы узырԥхашьо иуҳәауеит. Аамҭа изцәугаз рацәаӡоуп. Арахь иӡужәеит са сдацқәа. Зных уи ҟәышыз сыԥхьаӡоуп. Зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Абас сшыҟоу сыбжьажьо, сажәра снеины сынҭагылоит, уа уоуп аамҭа зегь ҳазжьо. Хаҳә соушәа уҳахрагылоит. Аамҭа изцәугаз рацәаӡоуп. Арахь иӡужәеит са сдацқәа. Зных уи ҟәышыз сыԥхьаӡоуп. Зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Аамҭа исзымҵеит уҟазшьа, исзымҵеит уҟазшьа. Тау, тау, тау. Ҳаҭыр зқәу Анатоли Ианкәа-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп шәиубилеи. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Азин сышәҭозар, сышәзаԥхьар сҭахын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа. Амилаҭтә доуҳатә культура аҿиараҿы иҟазара алагала ду азы Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа ианашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Шәыдысныҳәалар сҭахуп ақалақь ахадара ахьӡала иахьатәи шәиубилеи амш 60 шықәса шәхыҵра. Сара шәара ашәҟәқәа ижәыҩуа шәыжәеинраалақәа есымша сырзҿлымҳан ашкол санҭаз инаркны, еихышәшәа есымша аԥхьара бзиан, аҵакы змаз акәын, убри азыҳәан бзиа избон. Сара абас сгәы иаанагоит, шәара ақәра иахьа инышәҵаз уи ақәра ихәыҷуп зынӡакысгьы. Убри аҩыза аамҭа ҟалоит шәышықәса аиубилеи аншәымоу ҳаргьы нас уиаҟара ақәра ҳамаӡам, ҳаргьы ҳлабашьақәа кны ҳааины шәышықәса анышәхыҵуа аиубилеи шәыдаҳныҳәалоит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит ҽазнык, аџьабаа Аԥсны жәлар рзыҳәан ижәбо, сара иахьакәӡам ари аибашьра ҟалаанӡагьы асовет мчы анаҟаз, ақырҭуа шовинистцәа анаҟаз убрагь шәырҿагыланы, шәгәы иҭаз шәымшәаӡакәа есымша рҿаҿы ишәҳәон, убри даара ибзианы исгәалашәоит сара. Ҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит шәиубилеи, шәгәырӷьо, шәыччо ишаашәҭаху убыс Анцәа шәҟаиҵааит, Анцәа Аԥсынра шәагимырхааит. Иудысныҳәалоит гәык-ԥсыкала иахьатәи умш, иузеиӷьасшьоит анасыԥ, амҵәыжәҩақәа, ургәыҵак узхамлац ахра ҳаракқәа уаԥхьаҟа иузыԥшызааит. Уахь уназго унасыԥ амҵәыжәҩақәа есааира рҽеиҵырхлааит шьарда аамҭа. Ҳаҭыр дула, Борис Ҷолариа, аколлектив ахьӡала. Мшаҽнеиԥш аӷьараҳәа зуа ажәлар ирылагылоу, рыцәгьеи рыбзиеи рыцеиҩызшо, иҭышәынтәалахьоу ашәҟәыҩҩы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла рҭаацәара ду зегьы рыхьӡала макьана иҷкәыноуп ҳәа ҳазхәаԥшуа аиубилеитә ныҳәа идаҳныҳәалоит. Алитератураҟны еиԥш, аԥсҭазаараҿы зехьынџьара ақәра ду ацны, еиҳау аихьӡарақәа, еиҳау аҩаӡарақәа рахь ахалара ҳазшаз иаҭәеишьаат, гәык-ԥсыкала идаҳныҳәалоит. Егьырахь, азеиӷьашьарақәа зегьы акыр инарҭбааны ара иагәылоуп, ҳәарада, иахьа ныҳәоуп, зегьы ҳзыҳәан ари Анатоли Лагәлаа имацара изакәӡам, иахьа ныҳәоуп арҿиаразы, ҳаԥсуа литературазы, ҳбызшәазы, еснагь аԥеиԥш ду еицҳамазаат, даҽазныкгьы идаҳныҳәалоит. Ҳаԥсуа рыӡыр ҟалаӡом, ҳахьӡ камшәо иқәнархахьеит, иныжьны идәықәлаз дызцаӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Ҳбызшәа ахаангьы иԥсӡом, ашьанҵа иеиԥшны иӷәӷәахахьеит, изаҭәазымшьо изырҵысӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Ҳҵасқәа ирхырԥаз дызӷьацом, ихы далԥшуа дтәахьеит, абз ҭыԥ еиԥш иӷьаӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Уаҩ дыззымиааиц, иӷәӷәаӡоу ҳчеиџьыка аӡбахә шәаҳахьеит, ахаан ишаанхо имажәӡо, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Нас дарбану са сҿы зкуа, сыбжьы ӷьеҩҳәа исыргахьеит, аԥсуа ила Аԥсны ҭәуа, мышкызны ишызбо агәра згахьеит. Инцәыҵакшәа быччаргьы, ахышә аҟынтә бгәыкны, сыԥсахаара нсыжьхьеит аҽаӡәы лгәаҟны. Шәан баргьы бгызмалӡа, блала баша бҵааит, бара бымца салҵхьеит, быбзиабара схыԥсааит. Шәак рыҭра иҭаӡыӡо, ирзеимҳәаӡом ҳагәқәа, сыблақәа дыркараӡом уаҳа ба бшьапқәа. Шәлахәым са сыргәыбзыӷуа, ахҵысҭаҿ уаҳа стәом. Амза еибан ирцәыҵәахны, бӡамҩақәа сгәыӡӡом. Бкасын быхшәа ибыцәдырцәаакырц, ақәацәыкәбарқәа злоу, цыра-цыра срылалом, быхшьыҵәрақәа ԥыртло. Быҵкыла сынабшәыхны, бынӡаалар ӡык быӡсо, цәгәырк аӡмыжь иҭызгом, быччаԥшь зхаԥсо. Шәгәашә аартны дҭабыжьлозар, шәашҭа ԥшӡаҿ уаҩ ҭҟьак, шәгәашшәеиԥш, бгәы изатрымашьҳәан, сагаӡом гәыҭҟьак. Ԥша хаак ҩналарц буада, инывҵраан ашә быԥшуеит, астол акьыԥшьаҿ иқәгылоу цәцаҵаӷак ҵысуеит. Уара, сцәанырра ссирқәа ирыцыз сгәы рыӷәӷәо, зны суҿыхон суеилаҳан, ҩыҟаԥшьла ухырхәхәо. Анкьатәи са сҩыза хәыҷ, уажә уааҭыркәкәаны, дарбан арԥысу иуԥырҵыз, акьыԥшьаҿ уртәаны? Анатоли Анкәа-иԥа, саҭамыз, шәажәеинраала шәара шәеиԥш сзамыԥхьазаргьы, гәыбӷан сышәымҭан. Ҳааит ҳара араҟа, иаабеит хәы змаӡам, аангылашьагь ҳамам, ҳцалоит. Улахь иануоуп, ныхшьа змаӡам, егьырҭ зегь анухыр ҟалоит. Ҳаҭыр зқәу иахьатәи ахәылԥаз ахь имҩахыҵыз ауаажәлар, Аԥсны Ахадара, аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа, сҩызцәа, суацәа, сҭахцәа зегьы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа имариам аамҭа ҳашҭагылоугьы шәахьааиз ари ахәылԥаз ашҟа. Ҷыдала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит Аԥсуа драматә театри аҿартә театри аусзуҩцәа, сажәеинраалақәа ирыԥхьаз, асцена зырԥшӡаз актиорцәа зегьы, астудентцәа, иҭабуп Софа Хантрыгә-иԥҳа, Даур Арухаа, шәааԥсаразы. Хаҭала далскаар сҭахуп, асценахьгьы даасԥхьоит аԥсуа культура акыр иазааԥсахьоу, макьанагьы иазааԥсаран иҟоу, абаҩхатәра ҷыда злоу арежиссиор, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа риубилеиқәа зегьы абраҟа имҩаԥызгахьоу Мадина Аргәынԥҳа.